Kerido kompatriotanan, mas ku un aña pasá a sera nos bunita isla na yabi komo reakshon riba e flamante pandemia di corona ku a afektá henter mundu. Ta desishon ku a inisiá un periodo di dia, siman i lunanan di insiguridat i di miedu. Un ratu asina a parse ku kos a kuminsá bai mihó. Awor ta manera nos a bolbe start enteramente di nobo. Pendiente pa Dia di Rei yega, nèt ora m'a pensa ku nos lo por a move ku mas libertat, nos a sinti aki na Palasio, den e époka kaminda ambiente sa ta mashá animá, un silensio palpabel. Realidat ta ku e vírus di korona aki ainda no ta kompletamente dominá. Sinembargo, aunke e sifranan te ainda ta sigui preokupante i trahadónan den kuido di salú ta trahando hopi ora èkstra, ta parse ku situashon ta bòltu poko poko. Otro dia ei nos Promé Minister a afirmá esaki asertadamente den un konferensha di prensa i el a bisa, Nos ta aserkando e punto di inflekshon, esta e punto kaminda e bakuna ta dominá e vírus. Te ora ta asina leu, ta kestion di perseveransha. No ta asina ku nos por deskuidá e medidanan ku ta evitá mas kontagio, importante ta te ainda ku nos ta evitá kontakto i ta sigui tene kuenta ku e otro normanan di seguridat vigente. Sigur e situashon aki ta kontra nos deseo i nos sintimentunan. Nos gusta brasa, pero awor aki por lo pronto no ta posibel. Nos no por ignorá realidat. E vírus ta kobrando un preis masha haltu den nos sosiedat. Mi ta kòrda tur hende ku ta pèrdè un ser kerí pa motibu di korona. Hende ku ta malu dor di e vírus o ku ta batayando ku loke e vírus ta kousa na efekto físiko i mental. Efekto riba hende grandi i hende hóben ku debí na nan limitashonnan sosial ta haña nan ta lidia ku tenshon òf ku soledat. Tur nos empresarionan i tur hende ku a pèrdè trabou i ta kore e riesgo di pèrdè trabou. Mi pensamentunan i mi kurason ta ku boso. Pero mi ta kombensí ku e situashon ku nos ta den awor ta yuda nos superá e momentunan difísil aki. Kada un di nos individualmente, pero tambe nos pais den su totalidat, mester kere esaki, Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Esaki ta nifiká pa mi, nos un ta kuida otro, nos un ta yuda otro, konsolá otro. Ta nèt loke nos ta mira sosodé awor den nos barionan, kaminda bisiñanan ta yuda otro, sea ku nan ta hasi respondi pa otro òf nan ta paga èkstra atenshon na hendenan ku awor ta risibiendo ménos bishita. Nos hendenan ta apoyá otro inkondishonalmente, sin importá religion, orígen òf antesedente. Hopi yu di tera ta rekonosé nan mes den e komportashon aki, loke ta pone mi sinti mi orguyoso di nos pueblo. Den nos Reino tambe nos konosé tradishon kultural ku tin biaha ta diferenshá mashá for di otro. Nos historia kolektivo a konosé tantu époka amargo komo tempu di speransa i espektativa. Apesar di diferenshanan tin bia grandi den eksperensha di e persepshon ku ta eksistí, nos ta uní den un Reino pa mas di dos siglo. Ta masha signifikativo. Sin suavisá e diferenshanan di opinion, ta bon pa nos pone tinu na loke ta konektá nos. Tambe dentro di Reino nos ta kuida i apoyá otro. Ehèmpel. tin na kantidat último tempu. Desena di trahadó den kuido di salú for di Hulanda a yega Hato na prinsipio di e luna aki pa yuda nan koleganan den nos hospital nobo. Yudansa ku kuminda ku gobièrnu hulandes a pone na disposishon via Krus Kòrá. 65.000 bakuna adishonal ku gobièrnu hulandes a entregá ku urgensia. E yudansa ku Defensa ta ofresé den e programa di bakunashon di nos pueblo i den mantenshon di òrdu públiko. I Aruba ku ta akohé nos pashèntnan pa aliviá e preshon riba nos departamentu di kuido intensivo. Na nos turno, nos por a yuda Boneiru akohiendo nan pashèntnan ora esei tabata nesesario. Esaki ta un dia ideal pa apresiá i selebrá nos konekshon úniko komo e kuater paisnan di Reino i e tres entidatnan públiko. Huntu nos ta fuerte. Meskos ku sa ta e kaso entre hende un ku otro, ekspresá gratitut entre pais un ku otro no semper ta simpel. Ekspresá gratitut por hasi ku tin persona un persona por parse vulnerabel pasobra bo ta rekonosé ku bo tin debe di paga na otro. Tòg ta di importansia ku no solamente entre hende nos ta ekspresá gratitut, sino tambe entre pais un ku otro. No komo signo di debilidat, sino komo señal di fortalesa. Mas ku nunka e muestranan aki di apresio entre persona, pero tambe entre nos rumannan den Reino ta di vital importansha. Dia 19 di mart último, hopi di nos a hasi uso di nos derecho demokrátiko di vota. Esei tabata importante. E gobièrnu ku ta bai drenta awor lo tin e responsabilidat pisá pa, entre otro, gana e ekonomia ku barbaramente e krísis di corona a suta riba pia atrobe. Último tempu a mustra ku aki un kooperashon konstruktivo dentro di nos Reino por kontribuí. Resientemente, Sekretario di Estado señor Knops tambe a deskribí e kooperashon ku e palabra huntu. Ta solamente huntu nos por progresá den Reino. Den liña ku e medidanan vigente, a disidí ku e aña aki, meskos ku aña pasá, lo no por tin e resepshon na okashon di Dia di Aña di Rei, ni por lo pronto Weganan di Rei ni entrega di kondekorashon. Anteriormente m'a transmití e mensahe aki tambe na 32 siudadano di Kòrsou ku mi por a informá na nòmber di Su Mahestat Rei Willem Alexander ku nan lo risibí un kondekorashon real pa nan hopi aña di servisio spesial na komunidat di Kòrsou. Ta mi plaser pa felisitá un biaha mas e dekoradonan ku nan onorabel distinshon. Mi ta spera e momentu yega ku mi por topa no solamente e dekoradonan, sino boso tur tambe, pa nos por brasa otro. Lo mi ke brinda awor pa salú di Nos Mahestat Rei Willem Alexander i e méritonan di nos dekoradonan. Nos ta selebrá Dia di Rei 2021 na kas, na distansha, pero huntu. Biba nos Rei!